So guys, welcome to my YouTube channel. Pini video abangke nelitum inglong dam channel. Laso inglong nelitum, neli ta damte pinang sitame pini first time le dunji lasi laso anglong along kopi koson ma labangso asin tang paklang vanpo. Eneke nelitum dak nelitum la non kevangji tarik 12, oh, la tarik 13 pen nelitum chepate ponpo lake Karbi Riso Nimso Rong Aje, laso chepate along nelitum chepate dunji pu lasi. Laso chepate along nelitum arnam atur dak, mate arnam hirjume kelongji aphan nelitum inglong along damji pu hadak arnam chardom dam pensi ako nelitum adim abangke Nihang Langso, la Nihang Langso Karbi Riso Nimso Rong Aje along nelitum chepate dunji lasi, laso chepate along nelitum sitame ansi kimi dunsi pen bor-ilo lapen laso along sitame ansi arnam atur dak pen hirjume kelongji aphansi nelitum ta bor-isi lasi laso arnam hirjume kelongji aphan nelitum sitame isi mondir along damji pu lasi la pini abangke laso mondir along kedam lapas. Hello pik bomai lo le ma. Damde pinang de ho din ke. Hello. Ani leke sto. Dan mari tum kedam itum mase deran ke mondir dampo pini abangke. Mondir. Lapen jaga sitame nanglang bom de ho. Kejaponji abang lo lake. Lapen akleng sarpo chiklo abang lo, akleng sarpo chiklo abang lo. Oh, gorom thulap lo yo. Lailo nephan hai, nai torko ver abang lo. Nephan hai, van tet lake. Gorom lap lo pini ke yo. Tovar hai pul ho. Wah. Gorom thulap lo de yo. Wow. Kedo me. Kopi pi ahormu lo pini pon ke ante. Oke. Tenang ma. Oh. Oke. Lasi don mari tum asin abang le lapu nanglang bom ho, lasi tum don da. Kedam da damde pinang lasi. Koson son ma lasi la non ke aphrang la kejaponji abang pu yo. Philipi. Alangli non ajaponji abang lo. Lasi neli ta non langdunpo lapen non dam choli. Next time si damthu neta. Non si first time na mati dam. Next time damthupo. Tangte asin abang, pini asin abang la arnam chardom dam. Lasi lason asin abang le pini abang lang de. Oh ho ho, kegorom, kegorom. Jo nempo ta lang puta don mari tum. Langlokso havar ke nempo nong sele le pikpik. Jo kedai mardeng dopik ah. Lake bongmir dona. Sana bongmir dona. Aram se bo, malak lima. Tovar chini pinang de yo, aphrang ke atum dopik non non abangke. Langlokso havar lo lake. So guys, non rai bang, bong mo pen non itum inglong alang ni chalo. Non inglong arleng abang non itum ardunpo. Arleng abangke arleng onta. Lak lap lo ta non abang anta. Pen jongsi nanglitum jongsi support de pla. Itum la pulasi nanglang bom de ho. Pen arleng ta arlu et lo lapen te non abang kisun suan de yo. Lak sulap lo ke abang ta. Non abangke itum arnam chardomji adim. Along non itum le thuelo lasi. Arnam along chardom dom pen tin sitame ning klar sa pen nangkok lasi arnam hirjume ta hangpo. Lasi arnam do-an sitame itum aphan sitame hirjume pusi ning thelo pen tin sitame keklem kedam along an sitame itum ta an sitame kemeji aphansi ning thelo. Lasi mai bang bang non abangke adim nang let lo lasi non abangke iri keng chingro athia mondir kedam pute madu sitame kangthir kenangkok lasi non abangke iri keng le chingro kona. Anuttin sitame iri keng chingro koko pusi ning thelo. Non abangke korteng chingro sitame iri keng chingro chingro ponpo mo lasi non nanglitum la iri keng chingro ponpo. Non lang chingro ponji adim kedam lo ya. Lang mana aphrang longchor do nangke longchor beda na ya. Sa beda lang. Kalau ya chingro lang. To chingro pono don atum. Chingro pame de mali. Kan ma. Pulo ma? Non abang ke areng kadu pu yo, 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 areng ten, ten, ten. Guys, non abang ke, bang bong penang le lo de non abang ke, anam chardom nang le lo. Anam chardom dam pute hon. Oh, iphi iphu adim nang le lo, ting le lo. Ke iphi iphu do adim nang le lo. Labang ke iphi iphu do ahem lo ke. Jongsi nangtum video si lang mesen te like pinu, comment pinu, pen jongsi nangtum channel sa kimi abang la channel ba subscribe lo. Pen jongsi nanglitum jongsi apor do thala. Asitin do sami kelang longver bala bell icon sami click dano.